Juah-juah menjaga lapihin simbadia kan lima Musa waluh. Karina hukum si kubreken baindene ari sidarien, kenah ulan kendene ngoi mertuhu-tuhu, asa tong geluh kene, makin tambah bilangan, janah mengiani tanoh sini perbagas Jahoba bai empung dene. Enget mo 40 tahun dekahna iulukan Jahoba debatan dene kene perjalanan dauh mengelausi gurun pasir. Lako mengunjuni kene ngo Jahoba merkite perdalanani asaidah ia barangkali sini bagasan ukur dene deket tah iwei kene mango karina perintahna. Ibillingo kene rapar, nai iberemo mana mahan pangandene, hukum si mading kenai odakin ngo nung ding ipangan kene bak empung dene si bagidi. Ibakin Jahoba bagidi lako mengajari kene ngo megahkan odang geluh jelmai hukum kumarna pangan sambing. Tapi kumarna karina sini katakan Jahoba naingo. Sidekah 40 tahun odango uwe mumuk oleh sendene. Janah nene hendene pe odang geut meletih. Enget kemo bagi pertua si mengajari duka nango Jahoba debata dene mengajari kene. Asa ulakan kene mo karina sini dokkan Jahoba debatan dene. Baing mo guluh denei mengekutkan pati-patina. Jana pesangap kene mo iya. Iba bai Jahoba debatan dene ngo kene min negeri ngabur. Negeri mbue batang lai. Deket lai mata-mata bagi ma deket lai menjarir itruh tanoh. Marir mi napa-napa bak uruk-uruk. Mermacam bagi ngopagi hasil negeri i. Anggur, buah kayu ara, buah andalima, kayu jatin deket tenggoli. Dango keleheen barang kurangan kene sidi. Batu mamak nasin besi janah ibas deleng-deleng na nai ndoro okalan dene tembaga. Tu gegoh nene mo kipangani janah mendokkan liasate bai Jahoba debatan dene. Kumernakan tanoh gabur sini berekena bain dene. Jaga mo mende asa ulang sanga ilupakan kene Jahoba debatan dene. Ulang lembeken kene agia sadape ipas patina. Singgo kubereken bain dene iari sidarien. Melanggo puas yakap kene mangan jana enggo majek bages si merandal mahan bekas dene. Janah melanggo mertambah-tambah lumbu deket kambing. Bak biri-birin dene. Pirak deket emas dene. Bang harta milik dene si deban. Jaga kene mo mende. Asa ulang gabe tunggang kene janah mengelupakan Jahoba debata dene. Si paluahkan kene i Mesir nai. Bekas dene iperhamba. Iulukan Jahoba ngo kene Arab gurun pasir belang nai janah entengam. Merpengian nipe merbisa deket bik. Itanoh kerah si somerlai bereken ngol lai menjarir ibas batu nai. Asan dorok puas yakap kene menum. Ibreken ngo mana bahan pangandene i gurun pasir. Panganan siso itandai empung dene. Ibaing Jahoba bagidi lako mengoji kene dekat lako pecerepkan ukur dene. Asa ujungna ndoro ibaing mende tabakene.
asa ulang modo aten dene merkite usaha deket gegohon dene sendiri, asa gabe kaya kene. Enget mo Jehovah debatan dene ngo memereken kini beak idi taba kene. Ibakin bagidi kumarna sohmi ari sidarien dak tongo setia ia meradapkan padan singgo ibahan dekat empung dene. Ulang lupa taba Jehovah debatan dene, jana ulang merbalik nolak kene taba debata sileban, lako mersembah, jana merpenguei taba kalaki. Ari sidarien kupasenget kene mulai yulakan kene ngobagi, pasti kena iripaskan Jehovah kene. Melaoda tunduk kene bai Jehovah debatan dene, kene pe iripaskan ngo bagi karina bangsa sini ripaskan nai hadapan matan dene. Bagi mo lebih dia sate.